Hi everyone, welcome to our online class this week. Okay, so let us continue from last time. I asked you to do this as homework, page 108. I asked you to fill in the blanks, to complete this outline from this topic, kinds of loneliness. So I would like you to, let us go back to our reading. Let's go back to our reading a little bit so that we can get the answers. Okay, this is the topic of our reading last time. Loneliness, how can we overcome it? So we learned that there are 3 different types of loneliness according to our reading. There are 3 different types of loneliness. ครับขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะฮะตรงนี้ใช่ไหม There are 3 different types of loneliness. So what are they? The first kind of loneliness is temporary. นะฮะ temporary คือหมายถึงอะไรครับชั่วคราวใช่ไหม not lasting not long lasting okay not long lasting and it is the most common type it is the most common type it disappears quickly and it does not require any special attention so this one is a normal type temporary is normal okay And the second kind is situational loneliness ตรงนี้ใช่ไหมครับ This is the second type situational loneliness so it depends on the situation that you are facing นะ and it's a natural result of particular situation for example divorce the death of a loved one or moving to a new place นะครับ so here this is a more supporting detail Although this kind of loneliness can cause physical problems such as headaches and sleeplessness, it usually does not last for more than a year. So this one is the second type. And it says here that situational loneliness is easy to understand and predict. เข้าใจง่ายแล้วก็ทำนายได้ง่ายใช่ไหมครับ Here we have come to the third kind of loneliness, which is the most severe. This one is the most severe. Severe here means อันตรายที่สุดใช่ไหมครับ Okay, so the third one is called chronic loneliness. Chronic loneliness. It lasts more than 2 years and it has no specific cause. ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเพราะอะไรใช่ไหมครับ People who experience habitual loneliness have problems socializing. Habitual means habit จำได้ไหมครับครั้งที่แล้ว habit คือเป็นนิสัยนะครับคือปกติเลยคือ chronic type นะครับ the chronic type นะครับ so you have problems socializing มีปัญหาทางเข้าสังคมใช่ไหมครับ okay and becoming close to others แน่นอนคุณจะมีปัญหาเรื่องการเข้าใกล้คนอื่นนะฮะ so this one is the third type นะฮะ okay so it's hard for the third type it is hard to improve their condition นะฮะ so this what they think lonely people chronically lonely people think that there is no way to improve their condition. Okay. คราวนี้ก็ social psychologists agree นะครับ agree เรื่องอะไรบ้างเขาบอก one important factor in loneliness is a person's social context นะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน factor ที่สำคัญนะฮะก็คือ social context plays an important part in people's loneliness ก็คือ social context may include
friends family members co-workers social contacts คือบุคคลที่ติดต่อหลายๆคนพวกนี้นะครับ okay so we depend on various people for different reasons for instance อันนี้เขายกตัวอย่างครับ our families give us emotional support ใช่ไหมครับพ่อแม่ครอบครัวก็ให้ emotional support ก็คืออะไรครับคำช่วยเหลือทางด้านความรู้สึกนะทางด้านความรู้สึกใช่ไหมฮะ our parents and teachers give us guidance ครูบาอาจารย์ครอบครัวพ่อแม่ให้คำแนะนำ guidance มีคำแนะนำนะครับ our friends share similar interests and activities เพื่อนๆของเราก็มีกิจกรรมมีความสนใจคล้ายๆกับเรา share similar interests and activities however psychologists have found that the number of social contacts we have is not the only reason for loneliness พวกจำนวน contact ไม่ใช่เหตุผลว่าทำไมเกิด loneliness นะครับเช่นมีน้อยหรือมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ so it is more important how many social contacts we think or expect we should have in other words ตรงนี้นะครับกล่าวอีกในคือว่า though lonely people may have many social contacts they sometimes feel they should have more บางทีมีเยอะแล้วก็ไม่พอใช่ไหมฮะเขาเรียกอธิบายอย่างนี้นะครับ they want นะครับ they question their own popularity นะครับ popularity คือดีหรือยังมี popular พอหรือยังเป็นที่รู้จักมากพอหรือยังนะครับ so most นะฮะคราวนี้บอก most researchers agree เรื่องหนึ่ง agree that the loneliest person are between the ages of 18 and 25 กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ loneliest นะ loneliest คือแบบเหงามากที่สุดเนาะ 28-25 ปีนะครับ so a group of psychologists decided to study a group of college freshmen เขาก็ไปศึกษา college freshmen คือเด็กปีหนึ่งนะครับ they found out that more than 50% of the freshmen were situationally lonely ก็คือประเภทที่2นะ the second type ใช่ไหมจำได้ไหม so they have the second type of loneliness นะครับเพราะอะไรครับเป็นช่วงเปิดของ semester นะ as a result of their new circumstances นะครับเข้ามาที่ใหม่ๆยังไม่ they are not familiar to their new environments นะครับ and they had adjusted after a few months นะ they had adjusted after a few months นะถึงจะปรับตัวได้ 2-3 เดือนต่อมาครับ 30% were still lonely after 7 months due to shyness and fear พวกที่แบบที่กลัวนะครับก็ยังคง lonely อยู่ประมาณ 13% ใช่ไหมฮะ okay they felt very comfortable meeting new people even though they understood that their fear was not rational คือมีเหตุผลนะครับ the situationally lonely freshmen overcame their loneliness by making new friends พวกเขาแก้ปัญหาได้ไหมได้ make new friends นะครับ but the chronically lonely remained unhappy because they were afraid to do so แต่ถ้ากลุ่ม3เนี่ยก็ยังคง unhappy อยู่เพราะว่า they are afraid to make new friends นั่นเองใช่ไหมฮะ psychologists are trying to find ways to help habitually lonely people chronic ใช่ไหมกลุ่ม chronic for 2 reasons ก็มี2เหตุผลทำไมต้องช่วยกลุ่มที่3ล่ะ first they are unhappy and unable to socialize พวกนี้ก็แบบไม่แฮปปี้เนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าสังคมได้ the second reason is that they found that researchers found a connection between chronic loneliness and serious illness such as heart disease นะครับพวกนี้อาจจะมีพวกปัญหาทางสุขภาพที่อันตรายนะ such as heart disease นะ while temporary and situational loneliness can be normal healthy part of life chronic loneliness can be a very sad and sometimes dangerous condition นะครับ so there are 3 types of loneliness ถูกไหมครับคราวนี้เรามาดูสิครับอันนี้เฉลยไปแล้วนะฮะ
นะฮะเรามาดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมเขาบอก main idea of the text คือ there are three kinds of loneliness what are they temporary situational chronic นะครับนะเราจะเห็นว่า chronic เป็นไงครับ lasting more than 2 years ใช่ไหม for the chronic type นะครับ loneliness can last for more than 2 years นะครับเรามาดู outline กันเดี๋ยวก่อนขอแทรกนิดนึงตรงนี้นะครับ transitional signals last time we also learned about transitional signals นะครับก็คือคำเชื่อมใช่ไหมครับคำเชื่อมต่างๆ they are used for connecting words and phrases นะ to strengthen the internal cohesion of writing เพื่อเชื่อมให้การเขียนเป็นไงครับมันแน่นขึ้นมัน flow มัน smooth ขึ้นนะ they link sentences and paragraphs smoothly นั่นเองนะครับ so that there are no abrupt jumps จะได้ไม่แบบสะดุดหรือกระโดดไปกระโดดมานะครับ โอเคนะ in fact นะ in fact is used to emphasize in fact ว่าแท้ที่จริงแล้วนะ such as ก็แปลว่ายกตัวอย่างเช่น such as ตามด้วยอะไรครับตามด้วยคำนามจำไว้นะครับ such as ตามด้วยพวกนามหรือ noun phrase นามหรือ noun phrase นะครับ unlike ใช่ไงครับ unlike ใช่คำว่าเปรียบต่างแปลว่าไม่เหมือนนั่นเองไม่เหมือนกับอะไรครับไม่เหมือนกับอะไรบางอย่างที่เขาพูดถึงนะ unlike นะครับ unlike the second type of loneliness for example ไม่เหมือนกับจุดๆนะครับ for instance เนี่ยยกตัวอย่างเหมือนกันเป็นการยกตัวอย่างแต่ใช้กับไงครับยกตัวอย่างบวกคือใช้กับพวกประโยคเลย sentence เลยนะครับ for instance ก็ตามด้วย sentence มาเลยตัวอย่างคืออะไรทั้งประโยคนะin other words กล่าวอีกในหนึ่งนะกล่าวอีกในหนึ่ง in other words ใช้หน้าประโยคใช่ไหมแล้วก็มักจะมีคอมมาใช่ไหมฮะเหมือนกัน for instance ก็มักจะอยู่หน้าประโยคแล้วมีคอมมาเช่นเดียวกันนะฮะกล่าวอีกในหนึ่งนะ to restate นะ to restate คือกล่าวอีกครั้งหนึ่งถูกไหมครับ as a result of อันนี้โชว์อะไรครับเป็นการอ้างถึง cause ก็คือสาเหตุเนื่องจากสาเหตุนี้มันถึงเกิดแบบนี้ as a result of นะครับใช้กับอะไรครับ noun หรือ noun phrase ถูกไหมครับ as a result of ตามด้วยเรื่องนั้นนะครับ even though แม้ว่าถึงแม้ว่าand even though although แล้วก็ though มีความหมายเดียวกันจำไว้นะครับ even though though จะมีความหมายเดียวกันนะโอเค to introduce an opposite idea ถูกไหมครับพูดถึงไอเดียที่ตรงกันข้ามกันนะต่อมาครับ while ตัวนี้แปลว่าในขณะที่ it is used to show contrast นะ to contrast things นะครับในขณะที่บอกถึงความแตกต่างความขัดแย้งกันนั่นเองนะครับโอเค so these are transitional signals that were found นะครับ in the text นะต่อมานะครับ next one so I asked everyone to do this as homework and you gave me your answers already thank you very much for that นะครับ so you got to use the information from reading to complete the flow chart this one is a flow chart คืออะไรครับชาร์ตที่เป็น
เป็น flow เป็นบอกสเต็ปใช่ไหมฮะ you can see all the arrows here the arrows นะครับ so นะฮะ this story talks about the kinds this article talks about the kinds of loneliness นะครับก็มีอะไรบ้าง one two three what are the problems of each kind of loneliness นะครับ and at the bottom นะฮะ of the charts why psychologists want to help these people กลุ่มไหนครับน่าจะรู้แล้วถูกไหมครับ so there are two reasons why psychologists want to help these type of people นะครับ okay so have a look at the answers นะขอซูมนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆokay so there are three kinds of loneliness the first type is temporary now this is the first type temporary คือพวกอะไรครับชั่วคราวใช่ไหมชั่วคราวนะฮะ next one is the second type situational ก็คือตามสถานการณ์ถูกไหมตามสถานการณ์ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั่นเองครับ and this one is the third type we call it chronic type or habitual type นะครับ chronic คือเรื้อรังถูกไหม habitual คืออะไรครับ habitual คือเป็นนิสัยนั่นเองนะฮะเป็นนิสัยสังเกตเป็นไงครับเขาใช้คำ temporary situational chronic habitual these are adjectives ถูกไหมเป็น adj adjective หมดเลยเหมือนกันเลยตรงนี้เราเรียกว่าเป็น parallelism ใช่ไหม parallel parallelism แปลว่าอะไรครับแปลว่าคู่ขนานคู่ขนานตัวนี้หมายความว่าใช้แบบรูปแบบเดียวกันนะรูปแบบเดียวกันนั่นเองนะครับคือเป็นคำประเภทเดียวกัน adjective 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 น่าสังเกตเห็นไหมครับ next one เนาะ next one นะครับ look at the problems of each type นะครับFor the temporary type of loneliness นะครับ the problem is not serious disappears quickly อะไร disappears quickly ครับก็คือ loneliness disappears quickly นะสังเกตว่า disappears ตรงนี้เป็นคำประเภทเป็น verb นะฮะโอเคก็หายไปง่ายๆนะครับเป็น normal type นะครับThe second type นะครับ look at the situational type นะ the problem can cause นะ this kind of loneliness can cause อะไรครับ problems physical problems such as headaches sleeplessness cause ตรงนี้ก็เป็น verb ถูกไหมครับก็เป็น verb เช่นเดียวกันนะครับ cause physical problems such as headaches and sleeplessness นะครับ Next one for the chronic and habitual type นะครับ have problem socializing and becoming close to others นะครับใคร have problem นะครับก็คือ these kind of people นะ these people ใช่ไหมครับ have problem socializing and becoming close to others ขึ้นต้นด้วย have ก็คือ verb เช่นเดียวกันนะครับแต่เขียนแบบลักษณะเป็นโน้ตนั่นเองนะครับเห็นไหม verb มาด้วยกันนะครับอันนี้ cause อะไร cause ครับก็คือ loneliness นะ this type of loneliness ถูกไหม loneliness this type of loneliness cause physical problems นะครับอันนี้ก็เหมือนกันอะไร disappear quickly ครับก็ loneliness เหมือนกัน their loneliness ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพยายามเขียนได้เป็นแบบ parallelism ก็คือเป็นคู่ขนาน
เหมือนกับตามทำข้อสอบก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเจอข้อสอบให้เขียน outline คุณก็ต้องทำให้มี parallel กัน parallelism กันนะครับ so according to the text we have learned that นะครับ the third type of loneliness ก็คืออันนี้ถูกไหม the chronic type นะครับ the chronic type นะครับ they need special guidance นะ they need special attention นะครับ so psychologists want to help these people because number one they are unhappy and unable to socialize ขึ้นมาเป็น full sentence นะฮะก่อนนี้ลบนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็น full sentence นะเป็น full sentence เลยอีกอันนึงก็เป็น full sentence เช่นเดียวกันถูกไหมครับ There is a link between chronic loneliness and serious illness such as heart disease ครับเขาบอกมีความเชื่อมโยงระหว่าง chronic loneliness กับ serious illness such as heart disease นะครับ so this one is also a full sentence นะครับก็คำตอบของเราก็ต้องเป็น parallelism เหมือนกันนะครับถ้าเป็น ing ก็ต้องเป็น ing เหมือนกันนะครับถูกไหมถ้าเป็น to infinitive ก็เป็น infinitive เหมือนกันนั่นเอง alright นะครับโอเค see you in the next video clip